Takhuk Biromoni Tripura ni mangkwthwi khulai tongo, bebakno sai mano, boni nogo thangsogwikha Korbuk sub division ni MLA Sanjoy Manik Tripura. Talumai talni nokha 12 phasal. Aro thangwi bo hambai yapharkha Korbuk Press Club ni adongrokno obtwi hai khlai nangmani jorarogo Takhuk Biromoni Tripura ni hik Adini Tripura no logi rwi tongmani bagwi. Boni loge tongo South Tripura ni TCB ni Deputy Narwng tei Jolaibari ni BDO bo tongo. Iro chwng sokphaiha tabuk, chini iro BDO saheb tongo, SDM bai kok salaijak, DM bai kok salaijak, imono twiwi bibhinno babe chorcha wngkha. Ang tini phainai hinwi bono sakhojak ebong imoni je subida osubida tamo tong, bono twi tao porjonto dead body to recover khaimiya ho. Dukher bishoy, proshason torof theke to khailai tongo, chesta tabo dojar tongo, chen dojar tongo, bibhinno tongo. Alai chini bibhinno NGO, jemon Tripura Chubalai Buthuni hoite bo iro mane chubachu khailai tongo, bono chwng khanakha. Alai ebong bibhinno NGO, alai taro mane proshasonik torof theke bo bono chubachu rwlai tongo, bono bo chwng khanakha. Erpore chwng khanakha omo je chini Korbuk Press Club, bokbo iro chubachu rwlai tongo. Ebong ang tini bektigoto babe bono kisu rang kalai thaha chini je thwinai nukhungni poribarni je sodosyono. Erpore tabuk mairung sukphailai tongo, iro to gari bo sukphaiya ba, mairung carry khailai tongo, bosta tubuphailai tongo, chini parani borok irono daityo rwjak, bo phailainai kisukhon pore. Chwng tabuk siro thainai obosta baraijak. Ale tabuk chwng prosasonni torof theke samani halai je ei jagao je thwinai prakritik durjogni obo ongwi jodi keu bekti murja khaiye, mane unnatural death jodi ongwi thahalai, siro 4 lakh taka khe rang rwjago. Kintu tabuk irono kok tongha, ultimately iro dead body nangnai ebong postmortem ni report nangnai, bwtwi certify khaimani pore bo prosasonik torof theke 4 lakh taka rwjago. Kintu iro chwng prosason bai salaiha tabuk, ta sini ang bai salaiha, kisukhon age ang alochona bo khailaiha. Je dead body jodi by chance maya halai bini ultimate process ta wngnai. Bo bono sa, bono bo kaisa kuno ekta process khai pho, bono sorkari babe sahajyo khainani bagwi bo ready tongo. Hambai prosasono ebong iro BDO saheb no ang personally dhonnobad maro, karon bo eto de himwi phai tini iro chubachu rwni bai bo, komse kom bo je iro monitoring khai tongmani bagwi bini bai ang dhonnobad rwo. Ebong ironi SDM kaisa kok salaijak, miya bo kok salaijak, bo khub cooperative minded. SDM sao, mane sahajyo khaina ang saha joto sombhob. Tabuk nukha ang iro dojar gari ekta ebong thangnai uro ekta malaiha, duita nichoi. Taile ang iro BDO saheb no bo sai kalangnai jate aro dojar ni songkha, chain dojar de hin mono na JCB de hin, ang bono bumung maya isok excavator. Ei mono aro kisa bari rwgwi, mane jate kamni speed double ongthok hinwi ang SDM no bo sanai, DM no bo sanai. Alai jate kore chini mo taratari dead body ni recovery khaini ongthok ebong khaimanai jar ongthok hinwi ang omo bono tini salaina halai ani boyosoto nini se kalainai bono ang tabuk ani tabuk Biromoni de homung Biromoni Tripura thwinai bini je ha phubjai thwinai bini missus bini bihik iro bo bai bo malai phaikha ang. Ang bektigoto bo bono kisa rang puisa ebong ja pharimani ebong chini mairungni kom hinwi khanago, halai mairungni bebosta bo khairwi kalangnai. Ebong agami dini bo ang bono sanai, jekunu subida osubida halai bo ano direct phone khaiwi, contact khaiwi, ang abo tama tama osubida tong bo ano sathok hinwi ang bono sai kalangjak. Hambai, chini Korbukni press club rokno bo ang dhonnobad ma rwgo. Karon tini hai je dino je bini pase tongwi bini poribarni logi tongwi bono je sahajyo khaimani, bektigoto torof theke ang nono bo hambai ma rwgo. Chini deputy narwngno bo Tripura Chubalai Buthuni torof theke bo bono hambai ma rwgo. Kenona mwtwi durdino durdosa somoyo je i poribaro bo chubachu mane pase darai mani bono sobcheye boro kok. Hambai jotono.